Ali İhsan Cuma. Ali İhsan Aksamazi mi tkva ret? Ma 1919-os P̌olis dovibadi. Babaşen Lazi vore do nanaşenti Çerkezui disxiri miyun. Emu şkule Stambulis P̌olis vikitxi. Edo maali mektebiti Konyaşi Selçukişi Üniversitesis dovitamami. Emu şkule eşo aşo gitzvatna, 25 tzanaşen doni İngilizuri nenaşi mamgurapale vore. Do edo çileri vore, emu şkule ar ǩulani mixonun. Emu şkule ti çikimi şeni antepe matkven. Sonuri ret? Ma Rize vilayetişi Arteşeniş ilçeşen vore, cinci çikimi, ho, Çitanovaşen vore do. Emu şkule Şanguli, Civeşi cohote, Şanguli cohoni oput̆eşen vore. Cinci çikimi eşoen. Cuma, muko sporape giğunan? Eşo gitzvatna, aşo gitzvatna, eçi ǩonari sporape miyun, arteyen, çivi yazileri gamaçkvalaşen, majuraniti am gamaçkvalaşen, tercüme steri aondiyen. Emu şkule sorin gamaçkvalaşen, sumi, varna, otxo spora komiyun, belge gamaçkvalaşen ar jur spora komiyun. Emu şkuleti Lazuri kolektivişen gamiçvasyon, gamahtasyon ar svara ti komiyun, eti Lazuri nenaşi geç̌ǩapuli dersepe coxoni spora yen, aya spora çikimi şeni majurapeşen dido beciti yen, muşeni ki aya Lazuri dersepeşi spora yen. Do ar jur dvaşa aya spora gamahtasyon, emu şeni mati gurpatkaleri vore. Ma 25 tzanaşen doni İngilizuri nenaşi mamgurapale vore, aya nena vograp mara, aya iptineri yen ma Lazuri spora miyun, Lazepeşi, dersepeşi spora miyun do emu şeni. İptineri spora giğun, iptineri spora. İptineri spora. Çikimi iptineri, çikimi iptineri spora yen Kafkasyaşen Uçanzuaşa Lazepe coxoni spora yen, çivi yazıları gama. Turkuli nenaten. Turkuli nenaten, yani ma Lazuri istoriyaşen. Sporaşi Turkuli nenaten coxomuren. Coxomurtu. Turkuli nenaten coxomuşi Kafkasyaşen Karadeniz'e Lazların tarihsel yolculuğu. Ho. Cuma, atzi şakis mu parape ikipti? Atzi şakis. Atzi şakis Lazuri nenaten. Lazuri nenaten, Lazuri xaçkaten, yani kulturaten. Ho, ho. İlkineri 19-oş, 93-is Ogni coxoni ar jurnali gamaviyit, tkvanti heşa giçkinan, emu şkule megabribe kala em dıaşen, am dıaşa kis kulturuli, politikuri va, kulturuli ondepe kala viboder. Çkva çkva grupapeşi doloxe. Ağani mutepe nosis giğunan? Atzi şkule ma ağani mutxanepeti komiyun nosi çkimis, entepeti Lazuri nenate iyasen. Lazuri nena şeni sporape. Mektebes menotsxune dersepe şeni mu isimadept? Ho, aya dido beciti tema yen, emu şeni ki, andğa şakis tel kiyanas Lazuri nena ofitsialuri nena vartu. Tkvati ǩai heşa giçkinan, Abxazyas Lazepe skidunan, okortures Lazepe skidunan, Turkiyes Lazepe skidunan, ma didopete Lazepe Turkiyes skidunan. Ma Lazuri nena ofiţialuri nena vart̆u. Mara am hukumetişi ǩaiten, aya dido beciti ren, istoriya çkiniz iptineri fara Lazuri çkini ofiţialuri nena iku. Aya irşen beciti ren. Mara tkvati ǩai heşa giçkinan, aya va domibaunan. Ar dolonis sum otxo dersite aya dulya va ikven. Aya tkvanti, manti ǩai heşa miçkinan. Mara na gitzvit steri aya dido beciti ren. Muşeni beciti ren, iptineri fara tel istoriya çkiniz Lazuri nena ofiţialuri statusi uğun do emuşeni. Pekala, İskender Ç̌it̆aşi şeni mu isimadept? İskender Ç̌it̆aşi çkini lideri, gozoncğoneri ren. Lazepe, mteli Lazepeşi lideri ren. Hoi. Ma eşo visimadep, İskender Ç̌it̆aşi Lazepeşi istoriyas martani fara entepeşi minoba şeni dido ǩai içalişept̆u ar ǩoçi ren. Bolşeviki ar mitxani rt̆u, komunisturi partiyaşi azart̆u, mara gur do şuriten Lazuri minoba şeni içalişept̆u. Emuşeni İskender Ç̌it̆aşi çkini şeni dido beciti ǩoçi ren. Na moxtasen dğalepe şeni Lazuri minoba şeni mu isimadept? Atsi çkin Turkiyas pskidut, okortures pskidut, Abxazyas pskidut. Çki nena miyona. Çkin derdi nena. Nena çkini mouras, emuşeni viçalişe. Ma momixteps na moxtasyon dğalepes Lazuri andğanerişen da ǩai statusi aqvasyo. Ma aşo visimadep. Cuma, atzi ma ǩai miçkin. Mara skanda vikitxaminon. Lazepe Kartveli renani do Kartvelisturi tezepe şeni mu isimadept? Ma eşo visimadep ki, Lazepe okortuesti Turkiyesti skidunan. Ho. Kortupe çkini cumalepe renan. Mara çkin nena miyona. Çkini nena ren Lazuri nena. Ma eşo va miçkin, Kortepe, Lazepe, Margalepe cumalepe renan. Mara Kortepe, Lazepe do Margalepeşi megabre, manebre renan. Ma eşo miçkin. Eşoti itkven. Mara istoriyaşi doloxe, zate religiuri osimaduten, diniten visimadetna, tel ǩoçepe Ademi do Havaşi berepe renan. Ho, miçkin da, eşo miçkin, mara. Mara, atsi ma eyaminon ki, Kortupe çkini cumalepe dalepe renan. Ma entepeşen tzoxleni dalepe çkini, cumalepe çkini, tkvanti na tkvit steri Margalepe renan. Margalepe Lazepe cumalepe renan. Margalepe Lazepe Kortupe cumalepe renan, Margalepe Lazepe Kortupe do şonepe, Svanepeti cumalepe renan. Ma eşo visimadep. Ma am cumalepeşi doloxi çkar miti umçane va ren. Teli malamtuğe renan. Ma eşo visimadep. Mara ar cumak mitzumersna, tkva tkva va ret, tkva çkin steri retna tkumersna, aya cumalepe va renan. Atsi şakis Kortupek, Kortupeşi ideologiyak aşo mitzumert̆u. Lazuri nena, Korturi nenaşi diyalekti ren ya, Emu şkule Lazepeti Gurci yenan ya vitzumert̆es. Didi mardicumk.